Ko bako bori gwa banyara ko bakwira chingaki echichogo chengera omuyega bwesu gukwelinde banyara ko babagosanga amona bali batabwati naboigo abantu bali ababwate okugania awo kwana ase chiefs chiaye omo coordinator anene bwe sector area ya social protection kurwa ase sub county ya Nyamira South Nicholas Sirioki niganyare ko boigo gako boria abantu bali bagenda to bakwenyorera engalia kurwa ase kigancha kelia kia inua jamii anena mutionyo banyara ko bagutumia ebese ya senchira eria ewenrete echinga kibono bagena tuko bakwirigania ase omuyega bwesu gukuna boigo omwaka ogochaka job mangi kurase county ya Nyamira nanyara ko bagutwariganiria horobotu rwa senchira yobekirano kero abakenya bagendetse kwe aligania ochigo chengera omuyega bwe Christmas na boigo omuyega bwo tambuka umwaka umuya niga abantu babere bagosabwa gosira bali batali kwenyara nga engagiye nengiya kitoko sharakya tikapia toinyole abantu bali amona into bali tomenya tena barabu abagotu abana jintakana bali mavu bali baganetie okonyi kurwa setole wase okonyi kurwa sinona za serikali elinde kitoko sherekea na barabuo twabarumigento kena baroba basherekea na indwe Nicholas Sirioki oyoromo visa o social development kurwa sesa bu county Nyamira South nigo boigo aberga gosaba ebitago byoburendi n'abantu bonsi kweneke buna abantu batali kwenyara abatakanwa chintakana na boigo abagotu nkolendo bale engakieye yemeyegeye geli pia kotebia bana injinga tuerendo mono saau sai amangana na manga ko ba chinga kichi Christmas usarama ngora saregere so abaskali aba chief nyumba 10 na abantu bonse bali baguzikana usarama tobe macho elinde tolende abagotu tolenda abana chintakana na bale mafu elinde mba basako bako umizwa sobogima gose bako unereliwe ebintu byabo singa kibone yabondo iga namanyi bali bakonyora chibesa cha inua jamii buna chintakana abagotu abale nobole maboigoro buna serikali atakire kwena na chibesa cy'umutienyi oeta naende wono nabo utata chibengi berigetie linde konyora engeri yabo pia nero batebe ngando kendrete gwakana so mutinji chibe cy'umutinyi November chianza gwaka umutinyi oyo ja December chakera tarehe 4 asebasa bogutumika chibesa ekyo buya chinga kechi chemeyega ekyagera omwaka onde noro bali uyiri chibesa muchitumeke buya ande pia mwenyole unatogonya ko sherekea pia January school fees ngitoganyete chimbusuro na bintu binde igo tosherekea kwa enjera endonge namanyi bali babeche bakwerikia chibesa cha inua jamii omutienyi okianda una serikali nebigete emeroberio naende mbabe bako chinyora omwaka ogocha abana inji bali berigeti omoroberio inua jamii omutienyi okianda process injigenderete ochakero omwaka oyo ogocha naende pia mutangaziri ngake mogocha mokorerwe process ya next elinde moigore chi account mumabaso gwakanu chibesa Inko reporteria Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi